Terry dwi, ti'n byw yn Abercan, ges I fy magu yn Abercan, ges I fe yn Nghasnewydd. 73 oed yw fi, a dwi'n hapus I bod yn 73 oed. Yn ffodus, ges I fy ngeni a fy magu yn Sir Fynwy. And roedd y pobl yna ddim yn meddwl mae gyda ni Cymraeg, ddim yn Cymru, ddim yn Saes, so we're in y canol. So, no, ddim Cymraeg o gwbl yn yr ysgol, ddim o gwbl. Es I gweithio yn Pobl Regis am y blwyddyn. Mae pobl yn dweud I fi, can you speak Welsh? Na, yn ffodus, no, yn siom, roedd llawer y siom. So pan fi'n dod adre, fi dweud, right, byddai dysgu Cymraeg, a mae 20 mlynedd yn ôl nawr, fi'n dysgu o hyd yn hapus, fi'n gweld, fi eisiau bod yn gweld eto. Fi'n siarad Cymraeg, fi'n mynd I cyfarfodau tairwaith y wythnos. Fi'n waith yma ar y bore Gwener. Bore Llun, fi'n mynd I canolradd Coedwig yn Cwm Can, a bore Iau fi'n mynd i'r eglwys Methodiad yn Crosskeys, a fi'n cwrdd gyda pobl yna, a mae'n gwych, cos fi'n siarad, fi'n just siarad, fi'n dysgu mwy bob wythnos, so mae'n gwych, ie, yn hapus I fynd. Clywais I am y fenter yn y cyfarfod, pan oedd y cyfarfod yn, roedd nawr Crosskeys roedd yn rysgol, a mae pobl yna yn dod yma, yn dweud I fi, dod I weld, es I yma, roedd yn Pen-y-Bryn, gyda handpost yn y ystafell yna. Roedd gwych, roedd lawer o pobl yn siarad, yn gwneud pethau fel mynd am yr amgueddfa cenedlaethol yn St Fagans, a fi'n mynd o gwmpas Caerlion on the amphitheatre yn y hen castle yn Caerlion. Mae'n diddorol, because ti'n mynd i'r dosbarth a ti'n clywed dosbarth ar-lein, dosbarth yn y classroom, a mae'n iawn. Ond ti'n mynd I dosbarth un nos yn wythnos, a ddim yn gyfnethu o'r Cymraeg. Ti'n dod yma cos gallai siarad Cymraeg. A mae pobl ddim yn dweud, oh, you can do this, you can do that. No, mae'n helpu. So it's gwych, cos mae pobl pwy sy'n dod yma yn siarad Cymraeg gwerth gyda mwy hyderus. Mae pobl ddim yn dod. Rwy'n y dyn yn y dosbarth ar dydd Mawrth yn dweud, ble ti'n mynd? I said, right, dod yma, dod lle arall yn siarad. Mae'n bwysig. A dyna pam fi'n dysgu. Fi'n dysgu felly I gallai siarad Cymraeg I pobl arall.